Oh, tuege, tuege, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Yul Edochie don finally use him mouth take confirm am. Yul Edochie don finally use him mouth take confirm am say he no value him children wey Queen May born for am. As he no value Queen May, na so he no value the children. My people, things dey happen o. Make una come hear tori o, my people. Make una come hear matter o. My ear no fit hear this one o. Only my ear no fit hear this one when e dey go so. My people, make una come see something. Who go settle this matter, as I always dey ask? Who go settle this matter? Because things dey happen for life o. Things dey happen, my people. Since when dem born me, me I never still see this kind thing for my life before o. Imagine wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do now. Imagine wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do dey go now, my people. Imagine the life wey dem dey live for social media now. Na because of the money dem dey do all this one so, abi dem wan pepper online in-laws, abi wetin? Even as that, my people, na pikin kpai so. Pikin na kpai so. No be goat o, no be fowl o, no be dog o, no be cow o. Na human being na kpai so. Pikin wey Yul Edochie born, 16 years old pikin, wey Yul Edochie use him mouth come take tell us few days say he no quick reach house. The boy come call him, Kabele Chukwu come call him say, "Daddy, where are you? It's dark already, or rather, it's late already. Where are you? Are you not coming home today?" That him dey proud say him don get pikin wey dey fit dey check on him like that. Na him kpai o, few days when he post the thing. Na him Yul Edochie just move on so, just in 2 days, in less than 2 months, my people. Things dey happen o. As I always dey talk am, this life, live your best life o. Even those people that you think that they love you so much, those people that you think that they are the best to you, when anything happen to you, na dem go first forget about you o. For where Papa quick move on like this, even we online in-laws, even me, I still dey think about this boy. I no know am. I no know the family before. Na social media now we for see dem say their papa dey act. Dem be actor and all. Now we for see dem o. Me, I still dey think about the boy. E still dey pain me say that little boy just go like that. Na Yul Edochie just move on with another woman. Fine, you don go collect the bride price. We know. We know, even Gistlover don break the news say Yul Edochie don finally collect Queen May bride price. Even if you don collect am, at least, even if you don show respect to the woman, we know say both of una no dey again. At least you will show respect to your late son. At least you will show respect to your late son, Yul Edochie. Because of punani, even if na kayamata Judy Austin use for you, so e no go let you take know your children again. Yul Edochie don come out today, come make us know say he no value his children. His son kpai barely 2 months, see wetin dey do online. Na yesterday, na him Daniela change her name. Change, remove her father's name from her name, remove the surname from her name. Na him Yul Edochie come come out today. As I tell una say, e get the kind video wey I go dey bring dey come here of Yul Edochie and Judy Austin. You see these videos wey dem just dey do so, wey dem dey do say to pepper we online in-laws or to pepper Queen May, I no fit bring am come my page. I no fit bring am come my channel because e dey pain me. I dey bittered put. I am not Yul Edochie sister. I don't even know them. Na social media I for know them, but I'm not happy. I am not happy with Yul Edochie, the way Yul Edochie is going about everything. Imagine the video wey Judy Austin and Yul Edochie come post today. We know say that video no be recent video because Judy Austin no good again for her. We see the video wey Judy Austin come out, come take appreciate God, come take tell us say God don answer all her prayer points. That all the prayers wey she dey pray, God don answer all of them, even double am. That winner, oh, winner. We see how Judy Austin be for there as somebody wey e don dey depressed, as if say tomorrow no dey. We know say this recent video wey Judy Austin post na normal videos wey dem dey do if dem go out or when dem no dey house. We know. But for Yul Edochie to post such video shows that Yul Edochie don't have any respect. for his family. He don't love his children. Na children wey Judy Austin born for am, na he love. My people, things dey happen o. Things dey happen o. Una never hear the breaking news? Gistlover don break the news say, as I'm talking to you guys now, that Yul Edochie is fully now with Judy Austin. Yul Edochie dey fully with Judy Austin for Enugu. Yul Edochie don pack him bags and baggages. As all of una know say na that jointly built mansion wey dem gather build, na im dem dey cry put. Na im dey pain dem. Na im make dem be feel say dem dey punish Queen May, but dem no know say if no be say Queen May come lost his son, dem no know say dem dey use am take dey bless her. Na im dem dey cry put. So Yul Edochie no dey that Ajah house for Lagos again. Yul Edochie don relocate to Enugu, go fully dey with Judy Austin. Even if as that, can't Yul Edochie just show respect to his son? Son, pikin wey you dey call son, pikin wey you wish happy birthday just few months for here. You wish him 16th years happy birthday. Can't you just show little love for him? My people, oh, twege, twege. As I dey always dey talk, and I will continue to repeat it o, wetin person never see, person never waka reach there. Imagine the shame and disgrace wey e dey Yul Edochie family now. My people, breaking news. Una no see wetin Yul Edochie papa post? This one na man wey nobody dey insult before. Make una go the comment section. For my life, when I take know that man, this is the first time wey I dey see say people dey go Pete Edochie, which is Yul Edochie papa comment section, go dey insult am. It has never happened before. When I mean it has never happened before, it has never. When I mean never, it has never happened before. Wetin never happen before, na im happen wey I see today for wetin Yul Edochie papa post. A lot of people dey insult am. Go and settle your home. Go and make peace in your home before coming to post anything for us. Go and do this before coming to social media. Go and settle your family. Go and do that. Go and do this. Chai, my people. Odogwu don fall for ground. Ezedike don dey ground. Ezedike don dey ground. Yul Edochie don make am clear to us say he no value. Make we all remove Queen May o, because dem no dey again. But what about the children? He don make am clear to us say he no value the children wey Queen May born for him. He don make am clear to us, and it's so touching. It's so painful. A lot of people dey cry put, especially the video Yul Edochie posted. You guys need to see. I know say a lot of una don see am. You guys need to see the way Judy Austin was shouting, was like, fine. As I said before, a lot of people commented that it's an old video. Yes, we know, even if na old video. Is it right for Yul Edochie to post such video today? Barely 2 months, he lost his son. My people, I pray o, may God abeg o, make he help us o. May we not marry yeye man o, or maybe we be marry good man o. May yeye woman no come turn that man brain for our hand o, in Jesus' name. Amen. God bless you all for your love. God bless you all for your support. For the new and the returning subscribers, I want you guys to know that I love you guys so much. Please keep on supporting me. Keep on sharing my video. Hit on the subscribe button if you haven't, and help me to like and leave your opinion at the comment section. God bless you all. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao.